Oh, pini nilitum Karbi Students Association, Hamren District Committee, Asai Hemalong, Tongsekot ben Perangke ke Parangkok alam teke lahenlo. Patowe Bajikri sirache tim apor malom ba Bajikri hini ajo malom alam lo lage West Karbi Anglong entry tax gate along tin the law and order tum damsi tax gate bangke uthai dam lapusi nilitum chini pon lo lasila so puthak nilitum ki purunji abang kala hanlo law and order puno SP tum puno ladake 6 schedule along bangke alang tum tongsikot laso abangke ajak ko ngaje pherang abangke alang tum lake chokchi ote unie lage lasi 6 schedule paragraph 3 ateng bensi dak taxation department adolo laso teng bensi council atum la along tin entry tax get long bangke tax bangke nagrong bomlo lasi ni retum kachini pon ateng bangke lalo khiruni la pen longka balom si laso incident bang kidu busipu lasi harada bangke korane crep hodim bangke pharohini pharothom dem bangke suisi pharohini lason si gundara sisi lasona texason si enpon bosi arjubon longlo lasi halada kechokchi adim dolo blote alang tum law and order tum busami ba SP tum chenglok alang tum busami labangso halada kupima goson halada illegal adim alang tum legal action ke enponongji bangsia kenangsot alang tum halada kechokchi buthak bangsi entire la West Karbi Anglong entry tax gate along tinta alang tum dampen la kankir damet lapen alang tum hadak kebon namet lapen la alang tum la soke claim bangke niltum condemn lo niltum pin rem lo niltum Karbi chori asong pena bangke lasi laso puthak la bangke Karbi Anglong Autonomous Council CM tuliram long hang ake haipan musame chuningri lo laso puthak tongsikot pen chingwai serak pen labangso problems abangke chingwai serak pen solution pabang sirakji mate labangso problems mai ke solve seragi babangsi nilitum Karbi choli asong bena bangke chuning ripondo lapen esor lama kelalo as per 6 schedule paragraph 3 ateng pena bangsi pini arnianta Karbi Anglong Autonomous Council atu midunang rung bomlo la Karbi Anglong along labangso problems mai ke solve seragi babangsi nilitum Karbi choli asong bena bangke chuning ripondo lapen esor lama kelalo as per 6 schedule paragraph 3 ateng penabangsi pini arnianta Karbi Anglong Autonomous Council atu midunang rung bomlo la Karbi Anglong along la so entry tax get long bangke lasi jongsi alang itum labangso apot cibidro re laso pot alang itum labangso alang itum ke bondam alang itum labangso kangkirdam mate ka uthaidam laso bangke itum ningduk lo lasi SP lapen law and order tuhan usame alang tum kipu bangalalo lake central pensi order central pensi alam nangeli central pensi ladak bangke na pangkir toy ba state pensi la solam bangke na pangkir toy bangke nil comment tu ni usame nil tum chekoy dekhe ladake 6 schedule district menak lapen ke banai 6 schedule district council lo lasi nil tum comment tu ni usame la bangke alang tum jakong na chipirang thap ladak na interfere bang niltum chikoin dekhe koi dekhe lagi lapen lasubang labangso problem bang ke pini pena bang bong yongsi alang tum labangso haladak kaut khaddam alang tum labangso kaut haidam abang puthot la midu labangso entry tax gelo bang perung thulong je phana bangsi niltum Karbi Autonomous Council hiri EM taxation EM and chenglok lapen Karbi Autonomous Council kethe keding kaduk me phal samel lapen jasimet pet CM tulinam rohang phan sinil tum jasimet pet chuning ripon lo alamli unti ke papen labangso puthak chiwai serak nangji lapen pini pena among labangso abang pachibi dropen kaya teng kaya mang pachiklem tulongji tax ke parung tulongji phan bangsi nil tum Karbi Autonomous Council CM phan puthot chuning ripon lo lapen kangkir thip labangso kauthai dam jongsi tax parung longle pulote nil tum tongse kopen nilitum ahiring tangkring pen nilitum jesong ponang kokbo lasi nalitum herangke athang nilitum lan pensi napasi nun thak chalo